A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo gorngv taux tin deic douh nyei jauv, gorngv taux Yaakopv nyei maengc. Dongh zinh ndaangc mbuo gorngv taux ninh duqv ninh nyei diex buang waac bun ninh, longx jiex nyei fuqv ninh duqv daqv. Mbuo mangc gaax ninh oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux deix jauv. Ih zanc mbuo gorngv joux mbuo mienh nyei waac. Mbuo mienh maaih joux waac ninh mbuo gorngv, dangx jaan. Dangx jaan se bun cing gorngv mv maaih haaix nyungc fei, mv maaih haaix nyungc jauv, yaac mv maaih yietc aax nengx jienv aqv. Da'faanh mbuo gaatv haaix dauh mienh, gaatv haaix nyungc sic, mbuo gorngv gaatv duqv dangx jaan gormx fiungc aqv. Naaiv se bun cing gorngv maiv zengc yietc nyungc. Beiv hnangv yie caux yietc dauh a'nziaauc doic, zinh ndaangc yie mbuo zuoqc doic, hnamv doic, mingh haaix ndau yaac yietc joih nyei, ziangh guanh nyei mingh. Mingh haaix ndau yaac baac buatc yie nor buatc ninh, buatc ninh yaac buatc yie. Mv baac ih zanc laaix maaih sic, maaih waac cuotv daaih, yie mbuo i dauh nyei jauv-louc ziang naaic haaix jangx, ih zanc yie mbuo nyiemz mi'aqv, mv zuoqc doic aqv. Mbuo gorngv waac yietc zungv mbuo yaac mv nyaangc. Mbuo pitv dangx mi'aqv, pitv dangx jaan nzengc, za'gengh mv zengc yietc aax. Mv maaih benx a'nziaauc doic nyei wuov diuc eix leiz aqv. Naaiv se gorngv taux mbuo gaatv duqv dangx jaan fai pitv duqv dangx jaan haic, mv longc doic, mv longc muoz-doic wuov nyungc wuov orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc liuz, mbuo daaih manc-manc aengx gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Jiu-baang mienh muoz, ih hnoi bun mbuo daaih muangx, gengh longc jienv bun mbuo mouz laanh, yiem haaix se bun mienh oix ceng. Bun mbuo nyei maengc za'gengh ndaangc nyei bun nziaaux dorh mingh, mingh taux haaix maaih mienh nangh haic, bun cing Tin-Hungh nyei mienh. Tov kuinx mienh muoz, mbuo nyei maengc gengh maaih jaax-zinh, gengh maaih haaix dauh longc nzengc, daaih koi hnyouv gan longx Njoux Ziouv. Dorngx ndongc haaix ndorm maiv zuqc gamh nziex Ziouv ninh tengx duqv. Mienh oix gorngv sueih binc mienh gorngv bun mbuo zoux horpc Tin-Hungh. Mbuo mouz dauh mienh oix zuqc hnamv mbuo ganh nyei maengc, dorh njiec haaix yaac zuqc gouv longx, mbuo mengh dauh dongh Ziouv bun daaih. Bun mbuo mouz laanh janx sieqv lomh nzoih jangx longx, nyutc zeiv faaux ziangh hoc daaih taux, bun mbuo oix zuqc fungx longx. Mbuo Giduc mienh maaih dongh sienx Saadaan za'eix, ninh kungx mbuo yangh dorngx jauv, maiv dungx sienx ninh gorngv baeqc hungh. Kungx maaih Tin-Hungh bun mbuo cingx daaih ziouc oix taaih faaux, orn mbuo mienh muoz yietc zungv yiem haaix bun mienh oix ceng. Mbuo Giduc mienh maiv dungx sienx Saadaan za'eix, ninh kungx nduov mbuo yangh dorngx jauv, maiv dungx sienx ninh gorngv baeqc hungh. Kungx maaih Tin-Hungh bun mbuo cingx daaih ziouc oix taaih faaux, orn mbuo mienh muoz yietc zungv yiem haaix bun mienh oix ceng. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux Yaakopv nyei maengc ninh hnangv haaix nor zoux. Jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv hoqc taux gorngv, Esaau ninh mingh buonv orv nzuonx daaih, zouv zuoqc daaih bun ninh nyei die nyanc. Ninh nyei die hiuv duqv gorngv a'jang ninh nyanc liuz aqv, ih zanc wuov dauh se dongh haaix dauh. Esaau gorngv, Yie benx meih nyei dorn-hlo Esaau wuov dauh. Ninh nyei die za'gengh korv-lienh yaac za'gengh nzauh, mv baac mv haih fungc zoux, weic zuqc ninh zorqv ninh nyei kuv waac yietc zungv nyei fuqv ninh buang njiec dorn-faix wuov dauh mi'aqv. Esaau bungx sing bungx qiex nyei nyiemv jienv tov, mbuox ninh nyei die, Aengx tov meih buang nzunc waac bun yie. Naaic gaax ninh nyei die yietc deix yaac mv liouh aqv fai buang nzengc mi'aqv fai, aengx tov buang deix yie. Gorngv liuz aengx qaqv nyiemv, qaqv tov ninh nyei die. Mv baac ninh nyei die gorngv, Yietc zungv nyei fuqv yie bun njiec meih nyei youz mi'aqv. Kungx maaih nduqc nyungc yaac mv maaih aqv. Esaau naaic gaax ninh, Yietc nyungc yaac mv maaih aqv fai? Ninh nyei die maiv haih hnangv daaih nor gorngv. Ninh die kungx gorngv, Meih oix zuqc leih nqoi ndau touv longx nyei dorngx, leih nqoi mbiungc-suiv longx nyei dorngx. Meih yaac oix zuqc fu-sux meih nyei youz. Mv baac maaih nduqc diuc ninh haih zoux duqv se, meih oix zuqc simv ndutv mingh. Se gorngv meih simv ndutv ninh mingh nor, meih ziouc maiv zuqc ninh gunv meih. Yiem naaic daaih Esaau gengh qiex jiez yaac nzorng haic ninh nyei youz Yaakopv. Laaix ninh die buang waac bun Yaakopv liuz, ninh yiem hnyouv hnamv, se gorngv nyei die daic mi'aqv nor, zuov zoux ziangx nyungc-nyungc yinh ziangx nzengc, yie oix daix Yaakopv guangc aqv. Ninh hnangv nor hnamv. Ninh nyei maa yaac hiuv duqv gorngv ninh nyei dorn-hlo daav za'eix oix daix ninh nyei dorn-faix. Ninh nyei maa ziouc heuc ninh nyei dorn daaih. Ninh nyei maa mbuox ninh nyei dorn-faix gorngv, Aa dorn aac, muangx maa nyei waac. Nzunc nzunc ninh oix gorngv waac, ninh gorngv mbuox ninh nyei dorn, Dorn aac, muangx maa nyei waac oc. Meih oix zuqc biaux mingh Haalaan Zingh, maa nyei gorx Laa^mbaan wuov. Oix zuqc caux ninh yiem, zuov taux meih nyei gorx nyei ga'qiex fiu, la'kuqv nzengc meih zoux bun ninh yietc zungv sic, meih cingx daaih manc-manc nzuonx. Yie manc-manc dorh mienh mingh dorh meih nzuonx. Ih zanc meih oix zuqc mingh bingx jienv naaic ndaangc, weic zuqc meih gorx qiex jiez jiex ndaangc. Ninh nyei maa daav za'eix daaih weic njoux ninh nyei dorn-faix, mv oix bun ninh nyei dorn-faix zuqc ninh gorx daix daic. Le^mbe^kaa mingh gorngv mbuox I^sakc, Laaix Esaau nyei i dauh Hitv^tai Mienh nyei auv, yie maiv noic faanh ziangh aqv. Se gorngv Yaakopv aengx longc naaiv norm deic-bung nyei sieqv zoux auv nor, yie daic gauh longx. Ninh hnangv nor mingh gorngv mbuox liuz ninh nqox. Ninh nqox se daaih mingh heuc Yaakopv daaih yaac aengx buang waac Yaakopv. Ninh hatc Yaakopv, Meih maiv dungx longc Kaa^naa^an Mienh nyei sieqv zoux auv. Meih oix zuqc mingh Batc^ndaan Aalam, meih nyei daa ong, Mbe^tu^en nyei biauv, yiem wuov longc dauh ninh nyei sieqv, se meih nyei maa nyei gorx nyei sieqv zoux auv. Liuz tov Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun meih hiaangx daaih maaih fu'jueiv camv, ziouc zoux duqv camv-fingx mienh nyei ong-taaix. Tov ninh ceix fuqv bun meih caux meih nyei zeiv-fun hnangv zinh ndaangc ninh ceix fuqv bun Apc^laa^ham wuov nor, yaac bun meih mbuo duqv meih mbuo ih zanc yiem jienv naaiv norm deic-bung benx meih mbuo nyei buonc, dongh zinh ndaangc Tin-Hungh ceix fuqv bun Apc^laam nyei deic-bung. I^sakc heuc Yaakopv daaih aengx hatc ziangx ninh, Meih cin-maanc mv dungx hnangv meih nyei gorx nor aengx longc naaiv Hitv^tai Mienh nyei sieqv zoux auv, weic zuqc ninh mbuo sienx nyei jauv caux mbuo maiv fih hnangv. Zinh ndaangc I^sakc muangx domh mienh nyei waac, domh mienh gorngv heuc ninh cin-maanc mv dungx longc, yaac aengx jaa waac bun ninh nyei bou gorngv, Meih cin-maanc mv dungx bun nyei dorn longc ndau nyei sieqv nyei mienh zoux auv, yaac mv dungx dorh nyei dorn nzuonx nyei huaav deic-bung. Mv baac meih oix zuqc mingh nyei deic-bung lorz dauh sieqv nzuonx daaih bun yie nyei dorn longc zoux auv. Apc^laa^ham hnangv nor jaa waac bun ninh nyei bou. Ih zanc I^sakc yaac fih hnangv nyei hnangv nor jaa waac ninh nyei dorn, heuc ninh mv dungx longc ndau nyei mienh, weic zuqc mv ndau nyei mienh se maiv caux mbuo juangc Ziouv, sienx fim maiv fih hnangv, zoux nyei jauv yaac maiv fih hnangv. Weic naaiv ninh ziouc aengx buang waac nzunc ninh nyei dorn-faix, bun ninh nyei dorn-faix baengh orn nyei cuotv jauv, mbuox ninh nyei dorn-faix, Meih nzuonx mingh wuov huaav meih nyei maa nyei biauv, meih nyei domh nauz wuov caux ninh yiem. Liuz aeqv, longc dauh meih nyei domh nauz nyei sieqv daaih zoux meih nyei auv duqv, mv dungx longc ndau nyei mienh. Dongh naaiv nyungc sienx fim, naaiv nyungc waac, zinh ndaangc Apc^laa^ham hnangv nor jaa waac bun ninh nyei dorn, jaa waac bun ninh ganh nyei bou. Ih zanc I^sakc yaac daaih dongh mv joux waac gorngv mbuox ninh nyei dorn, naeqc waac mbuox ninh nyei dorn, Meih cin-maanc meih maiv dungx longc naaiv nyei mienh zoux auv. Meih oix zuqc nzuonx huaav mingh. Ninh nyei maa aeqv, da'yietv oix bun ninh dorn mingh se weic biaux maengc, weic zuqc dorn-hlo oix daix dorn-faix. Ninh oix zuqc daav za'eix njoux cuotv mv bun ninh dorn-hlo daix dorn-faix. Mv baac ninh mingh mbuox ninh nqox nor, ninh gorngv, ninh nzauh haic weic zuqc Esaau longc mv ndorn nyei mienh zoux auv. Se gorngv Yaakopv aengx longc nor, ninh daic gauh yaauc, ninh mv oix ziangh aqv. Weic naaiv I^sakc ziouc kungx jangx jienv gorngv oix zuqc dorh ninh nyei dorn mingh taux huaav ninh nyei domh nauz nyei biauv liuz bun ninh nyei wuov longc auv, mv bun ninh longc naaiv nyei sieqv. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Dongh corc Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, baamh gen maiv maaih haaix nyungc mouz zeiv. Tin-Hungh Singx Lingh yiem wuom gu'nguaaic, youh mingh youh daaih yiem wuov wuom-mengh. Tin-Hungh gorngv oix maaih njang cuotv daaih, njang ziouc cuotv daaih ei Ziouv nyei waac. Ninh ziouc zorc njang caux muangx bun nqoi, njang heuc lungh hnoi, muangx heuc lungh muonz. Tin-Hungh aengx gorngv ndau-beiv cuotv mienh. Tin-Hungh aengx gorngv yiem gu'nguaaic lungh, oix zuqc maaih nor ndaix mingh ndaix daaih. Tin-Hungh zeix cuotv koiv nyei domh mbiauh. Tin-Hungh aengx zeix cuotv dauh doix mienh, bun ninh mbuo yiem wuov E^nden Win. Tin-Hungh nyei waac houv jienv ninh mbuo, ziangh maengc nyei biauv maiv dungx mingh seix. Tin-Hungh aengx gorngv ndau-beiv cuotv mienh. Tin-Hungh aengx gorngv yiem gu'nguaaic lungh, oix zuqc maaih nor ndaix mingh ndaix daaih. buatc koiv nyei dongh ndiangx. Tin-Hungh aengx zoix cuotv dauh doix mienh, bun ninh mbuo yiem wuov E^nden Huingx. Tin-Hungh nyei waac houv jienv ninh mbuo, ziangh maengx nyei biouv maiv dungx mingh seix. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux Esaau oix zuqc biaux maengc. Zinh ndaangc nyei ziangh hoc mbuo buatc gorngv, I^sakc hnamv dorn-hlo Esaau wuov dauh, weic zuqc Esaau haih lorz orv, haih buonv lomc zaangc nyei orv daaih bun ninh. Ninh nyei maa, Le^mbe^kaa, hnamv zuqc ninh nyei dorn-faix, weic zuqc dorn-faix yiem biauv tengx ninh zoux gong-bou muonc. Mv baac ih zanc taux naaiv mbuo buatc gorngv, I^sakc heuc Yaakopv daaih yaac buang waac bun ninh, bun cing gorngv ninh nyei die yaac hnamv dorn-faix nyei, mv zeiz gorngv maiv hnamv. Mv baac mbuo mienh aac, domh mienh fih hnangv nyei hnamv mv baac aengx yiem fu'jueiv ganh cuotv deix. Dauh baav fu'jueiv ninh gauh nitv domh mienh. Dauh baav fu'jueiv gauh daaih nzenc domh mienh. Dauh baav fu'jueiv ganh lengc domh mienh yaac leih duqv domh mienh go, maiv nangc daaih taux fatv, maaih haaix nyungc yaac mv gorngv, yaac mv naaic. Dongh wuov jienh gorngv waac, jienh naaic yaac jienh dau nyei wuov dauh fu'jueiv, mbuo buatc haaix jangx domh mienh gauh hietv hnyouv, mv baac gengh zien nor domh mienh fih hnangv nyei hnamv nzengc oc. Taux naaiv norm ziangh hoc, I^sakc aengx buang waac nzunc, aengx bun Yaakopv biaux mingh yiem ganh norm dorngx, weic mv bun ninh mbuo i muoz yiem naaic haih cuotv domh sic daaih. Weic naaiv Yaakopv za'gengh muangx ninh domh mienh nyei waac, biaux mingh yiem wuov haav caux ninh nyei domh nauz Laa^mbaan, dongh zinh ndaangc ninh buang waac bun ninh nyei muoc gorngv bun ninh maaih fu'jueiv fun-faqv buangv nzengc, yaac duqv benx camv-fingx mienh nyei gux taaix wuov. Yaakopv ziouc mingh taux naaic mingh. Esaau hiuv duqv gorngv ninh nyei die I^sakc buang waac Yaakopv mbuox ninh mingh Batc^ndaan Aalam lorz auv longc. Ninh yaac hiuv duqv gorngv buang waac wuov zanc I^sakc heuc ninh maiv dungx longc Kaa^naa^an Mienh nyei sieqv zoux auv. Naaiv Esaau hiuv, ninh haiz ninh hiuv. Ninh hiuv duqv gorngv domh mienh maiv oix bun ninh longc naaic nyei mienh Kaa^naa^an sieqv zoux auv. Aengx buatc gorngv Yaakopv yaac muangx domh mienh nyei waac, za'gengh biaux mingh huaav norm deic-bung mi'aqv. Esaau ziouc zieqv duqv ninh nyei die I^sakc maiv a'hneiv Kaa^naa^an sieqv. Ninh ziouc mingh lorz dauh Apc^laa^ham nyei dorn, I^saa^maa^en nyei sieqv, aengx dorh daaih longc zoux auv, benx ninh nyei auv-faam. Mienh muoz-doic aac, dauh baav fu'jueiv se hnangv nor. Dauh baav fu'jueiv se oix muangx domh mienh nyei waac. Domh mienh gorngv haaix nyungc mbuo ei jienv zoux, zoux daaih bun domh mienh a'hneiv, zoux daaih bun domh mienh mv zuqc guaax hnyouv, mv zuqc nzauh taux mbuo. Mv baac dauh baav fu'jueiv se baac baac zoux cuoqv ganh nyei domh mienh. Haaix nyungc domh mienh maiv oix, domh mienh jaa waac mbuo corc baac baac zoux. Esaau se maaih naaiv nyungc eix leiz. Ninh hiuv duqv gorngv ninh nyei domh mienh maiv a'hneiv yiem naaic nyei mienh, ninh ziouc baac baac mingh longc. Ninh aengx buatc gorngv ninh nyei youz muangx domh mienh nyei waac, domh mienh a'hneiv, ninh ziouc mingh zoux dongh wuov domh mienh maiv a'hneiv nyei sic. Se gorngv mbuo benx fu'jueiv, mbuo baac baac hnangv nor zoux, mbuo hnamv daaih zoux duqv horpc nyei fai? Mbuo ganh zoux bun domh mienh nzauh, mv baac mbuo aengx mingh guaix gorngv nqemh domh mienh maiv hnamv mbuo. Yiem zinh ndaangc ninh daaih hnangv nor zoux. Zinh ndaangc wuov nzunc ninh longc nyei se longc Hitv^tai Mienh, longc i dauh zoux bun ninh nyei maa mbuo nzauh. Ging-Sou gorngv laaix mv deix i dauh m'sieqv dorn, ninh nyei maa mbuo nzauh duqv kouv haic. Ih zanc ninh aengx jaa zoux, aengx mingh lorz dauh daaih longc zoux auv-faam, zoux bun ninh nyei maa mbuo jaa nzauh. Naaiv se mv muangx waac nyei fu'jueiv. Meih mv daan mv duqv fuqv hnangv, se gorngv meih aengx zoux bun domh mienh nzauh kouv, naaiv yaac benx yietc nyungc zuiz haih hoic zuqc meih ganh. Nzunc baav fai dauh baav fu'jueiv zoux sic bun domh mienh mun, zoux domh mienh hnamv camv, zoux bun domh mienh haaix jangx, haaix zanc yaac zuqc laaix mbuo guaax jienv hnyouv, nzauh jienv wuov. Mv baac dauh baav fu'jueiv laengz muangx waac, oix zoux dongh domh mienh heuc mbuo zoux nyei sic. I^sakc hnamv yaac nzauh taux Yaakopv nyei maengc. Ninh mv oix bun ninh nyei i dauh dorn cuotv haaix nyungc sic. Dongh mbuo qiex jiez nyei ziangh hoc, mbuo haih zoux duqv ziex nyungc sic cuotv daaih, mbuo hnamv maiv taux, mv baac mbuo haih zoux duqv taux nyei. Weic zuqc mbuo mienh qiex jiez nyei ziangh hoc haaix nyungc mbuo yaac haih zoux cuotv nzengc. Mbuo mienh naaic daamv hlo jiex naaic dongh mbuo qiex jiez nyei ziangh hoc. Mbuo ganh hnamv gaax mbuo ganh maah! Se gorngv mv qiex jiez nyei ziangh hoc nor, cie mbuo maiv doic koi. Cuotv mingh maaiz ga'naaiv mbuo mv oix mingh. Mbuo zunc mienh mingh, zunc mbuo nyei auv, zunc mbuo nyei nqox, zunc mbuo nyei fu'jueiv. Mv baac da'faanh haaix zanc mbuo nzaeng jaax, mienh gorngv waac daaih haaix jangx mangc piex mbuo, mangc faix mbuo, mbuo qiex jiez nyei ziangh hoc cie yie mv gamh nziex yie haih koi duqv mingh. Zaangv haaix nyungc cie yie zaangv duqv mingh. Mingh janx nyei dorngx ndongc haaix go yie mingh duqv nyei weic zuqc norm hoc qiex jiez ni. Qiex jiez daaih naaic haaix nyungc mbuo yaac haih zoux duqv nyei. Mbuo qiex jiez nyei ziangh hoc banh zeic naaic gauh hlo mbuo mv qiex jiez nyei ziangh hoc. Mbuo qiex jiez daaih nor, jauv ndongc haaix hmuangx, ndongc haaix go mv baac yie yangh jienv mingh duqv nyei. Mv baac se gorngv mv qiex jiez heuc mbuo yangh, mbuo mv oix yangh nqanx jauv. Qiex jiez daaih nor, yangh ndongc haaix go yaac mingh duqv, jauv ndongc haaix ndaauv yaac haiz mv ndaauv. Weic zuqc mbuo mv oix yiem biauv buatc wuov dauh mienh, mbuo mv oix yiem jienv mangc jienv ninh, mv oix bun ninh buatc mbuo, mbuo yaac mv oix buatc ninh. Mbuo oix mingh go deix, weic oix simv nqoi pien deix, mv zuqc zanc-zanc buatc jienv. Esaau ninh sie ziangx waac gorngv, da'faanh ninh nyei die haaix zanc daic njiec ndau, zoux ziangx nzengc nyungc-nyungc nor, ninh oix daix ninh nyei youz. Weic naaiv domh mienh cingx daaih nzauh, domh mienh cingx daaih oix zuqc mbuox ninh nyei youz gorngv, meih oix zuqc mingh, mbuox ninh dorn faix, meih oix zuqc biaux nqoi, mv dungx yiem naaiv. Mingh yiem wuov lauh deix zuov taux meih nyei gorx nyei ga'qiex fiu cingx daaih manc-manc nzuonx. Ninh yaac aengx nzauh haic, aav dangh ninh dorn faix aengx hnangv ninh dorn hlo nor longc naaiv nyei sieqv. Hnangv naaic ninh mbuo za'gengh nzauh haic. Se gorngv duqv ga'nyiec nyei janx daaih zoux ninh mbuo nyei mbuangz, ninh mbuo za'gengh nzauh, yaac gengh maiv oix. Naaiv se benx hnamv Ziouv nyei mienh hnamv nyei jauv. Mbuo nyei fu'jueiv naaic oix dorng jaa mv baac mv zeiz gorngv haaix dauh la'guaih longc duqv nyei, haaix nyungc janx yaac la'guaih longc duqv nyei. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv ninh sienx nyei jauv caux mbuo fih hnangv nyei fai? Fai ninh sienx nyei jauv caux mbuo doix-diuc nyei fai? Se gorngv sienx fim nyei gorn-ndoqv mv fih hnangv, hnamv nyei jauv mv fih hnangv, mbuo ziouc maaih ziex nyungc sic cuotv daaih za'gengh mv fih hnangv aqv. Jangx zuqc zinh ndaangc wuov baan mienh, ninh mbuo dorh jiu-baang nyei mienh fai laangh gox, ninh mbuo za'gengh jienv taux mv deix jauv. Ninh mbuo mv bun mienh longc janx, mv bun mienh mingh longc ga'nyiec dongh mv caux mbuo juangc jauv nyei mienh. Mv baac ih jaax hnoi mbuo mv gunv taux mv deix jauv zeiz aqv. Domh mienh yaac mv nzauh, longc haaix nyungc janx yaac baac sueih binc, mingh taux haaix yaac baac sueih binc. Yiem fu'jueiv nyei maengc, mbuo mienh gorngv sueih binc fu'jueiv nyei maengc, ninh ganh nyei maengc buangh daaih hnangv nor. Mv baac za'gengh zien mbuo domh mienh yaac maaih buonc tengx jienv duqv nyei. Mbuo oix zuqc ginv, mbuo zuqc funx ziangx, mbuo oix longc haaix nyungc mienh daaih puix mbuo nyei fu'jueiv, mbuo oix longc haaix nyungc mbuangz puix mbuo nyei dorn, mbuo oix longc haaix nyungc laangh puix mbuo nyei sieqv. Weic zuqc yiem ninh mbuo yietv maaih liuz jaa mingh wuov douc, ninh mbuo ganh oix zuqc goux ninh mbuo ganh nyei hmuangv doic. Mbuo maiv haih gunv ninh mbuo nyei jaa. Weic naaiv ninh mbuo oix zuqc duqv auv duqv nqox daaih puix ninh mbuo, liuz mv dungx baeng ninh mbuo cuotv ninh mbuo yangh nyei jauv. Naaiv se longc jienv nyei. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo mv hnamv taux naaiv nor, ziex nzunc zoux bun mbuo bungx lorz taux mv deix jauv. Mv baac za'gengh zien longc jienv haic weic zuqc mbuo mienh yietv maaih liuz jaa, mbuo nyei maengc ziouc tiuv. Mv haih caux mbuo zinh ndaangc mbuo caux domh mienh yiem nyei ziangh hoc, caux domh mienh yiem mbuo hnangv nor yiem, hnangv nor nyanc, hnangv nor zuqv, hnangv nor gorngv waac. Mv baac aav dangh mbuo mingh caux mbuo nyei cai-doix yiem, mbuo zuqc aengx goiv daaih hnangv haaix nor yiem puix ninh, hnangv deix nor yiem cingx daaih haih caux ninh yiem duqv njiec, hnangv deix nor zoux cingx daaih haih puix duqv ninh. Mbuo zuqc wuotv mbuo ganh, zorc mbuo ganh puix mienh. Liuz zoux auv nyei mienh se jienv benx nyungc-nyungc nyei ndoqv. Mbuo mangc gaax, yiem Le^mbe^kaa jiez gorn tengx ninh nyei dorn-faix daav za'eix duqv naaiv nyungc waac, duqv naaiv nyungc fuqv nyei ziangh hoc, ninh m'normh laic. Ninh haiz ninh nyei nqox caux ninh dorn-hlo gorngv, ninh ziouc mingh mbuox ninh dorn-faix. Ih zanc taux ziangh hoc ninh dorn-hlo hnamv nyei jauv, gorngv oix daix ninh nyei youz, ninh haiz liuz ninh aengx mingh mbuox ninh nyei dorn-faix, yaac aengx mingh mbuox ninh nyei nqox. Naaiv se biauv zong mienh nyei sic, mv baac zoux maac wuov dauh za'gengh benx yietc dauh dongh wuov longc jienv haic nyei mienh. Ninh oix sic hnangv haaix nor cuotv daaih, ninh ziouc haih zoux. Ninh zoux daaih mbuo mangc gaax, ninh mv zeiz gorngv daan nzauh heix ninh dorn-faix longc yiem naaic nyei Kaa^naa^an sieqv. Ninh nzauh heix ninh nyei dorn-hlo daix ninh dorn-faix, mv baac ninh mv gorngv kang. Ninh kungx mbuox ninh nqox gorngv, Aav dangh nor, Yaakopv yiem jienv naaiv aengx hnangv Esaau nor mingh longc zuqc mv ndorm nyei sieqv nor, yie za'gengh nzauh dingc aqv. Ninh hnangv nor gorngv, ninh nqox yaac gengh caux ninh buatc horpc nyei. Ninh nqox se daaih aengx heuc ninh dorn-faix daaih liuz aeqv, bun ninh cuotv wuov haav mingh simv dangh ninh nyei gorx ga'qiex fiu ndaangc. Naaiv m'sieqv dorn zoux maac wuov dauh, zoux auv wuov dauh zoux nyei sic, zoux weic beu fu'jueiv nyei maengc. Liuz yaac simv ndutv dongh waac maiv sienx Ziouv, maiv caux ninh mbuo juangc jauv nyei mienh. Liuz mingh lorz dongh waac juangc sienx fim, juangc nyungc gorn nyei mienh. Mienh muoz-doic, mbuo nyei ziangh hoc ih hnoi aengx nzengc aqv. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Yiem jiu-baang gengh oix zuqc dorng hnyouv, juangc jienv zoux Tin-Hungh nyei gong. Yie mbuo gengh hnoi-hnoi zuov jienv, zuov jienv meih daaih caux yie mbuo dorng hnyouv, ganh deix daaih zoux Ziouv gong, meih maiv dungx dorngc mingh haaix. Mbuox meih oix zuqc hiuv naaiv, naaiv norm jiu-baang benx meih nyei caux yie nyei. Yiem jiu-baang gong za'gengh maiv camv, ziex nzangc yie mbuo zoux maiv hingh. Tov meih daaih tengx jienv hnamv gaax, dongh meih haih nyei meih za'gengh zuqc zoux. Tov meih dorh meih cong-mengh daaih tengx jienv duqv nyei fai? Zoux meih nyei domh zingh nyei tengx jienv dorh jiu-baang, Tin-Hungh gengh a'hneiv. Mbuo jiu-baang gengh juangc dauh Njoux Ziouv, zuqc dongh hnyouv gapv qaqv zoux leiz-baaix. Tov wuov baan naaiv zuqc tengx daux gaux, bun laanh hnamv laanh tengx hnyouv qaqv daaih jaax. Mbuo dongh hnyouv bun Saadaan gengh zuqc nyei gengh oix biaux. Juangc jienv ceix Ziouv jiu-baang, ninh duqv zipv njang-laangc mbuo duqv ninh ceix en. Yiem jiu-baang gong za'gengh maiv camv, ziex nzangc yie mbuo zoux maiv hingh. Tov meih daaih tengx jienv hnamv gaax, dongh meih haih nyei meih za'gengh zuqc zoux. Tov meih dorh meih cong-mengh daaih tengx jienv duqv nyei fai? Caux meih nyei domh zingh nyei tengx jienv dorh jiu-baang, Tin-Hungh gengh a'hneiv. Mbuo jiu-baang gengh juangc dauh Njoux Ziouv, zuqc dongh hnyouv gapv qaqv zoux leiz-baaix. Gorqv wuov baan naaiv zuqc tengx daux gaux, bun laanh hnamv laanh tengx hnyouv qaqv daaih jaax. Mbuo dongh hnyouv bun Saadaan gengh zuqc nyei gengh oix biaux. Juangc jienv ceix Ziouv jiu-baang, ninh duqv zipv njang-laangc mbuo duqv ninh ceix en. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.